Ya, wait, lewat. Lewat doang, nggak mampir. Tumben. Buru-buru. Oh iya dah kalau buru-buru dah. Ya, hati-hati. Bujuk buset deh itu ya. Temen gua banget padahal itu. Nih, kalau pagi mau beli nasi uduk dia datang. Siang gua mau makan nasi padang dia datang. Kalau gua lagi banyak duit nih, tahu banget. Lagi mobil ada, motor ada, rumah ada. Pagi beli nasi uduk dia datang. Siang beli nasi padang dia datang. Malam beli pecel ayam dia datang. Kalau datang bawa adenya. Oh, yang cakep-cakep. Kadang-kadang bawa ponakannya yang cakep-cakep perempuan tuh. Pada dibawa-bawain. Buset, pada minta traktirin. Kalau udah kagak punya duit kayak begini mah romanya kagak negor aja. Hehe. Gue tegur, mau mana lu? Hehehe. Gini-gini dong, buset, dia buru-buru banget gitu romanya, kagak mau mampir pisan. Bener-bener kalau begini. Emang kalau kagak punya duit tuh nyamuk aja ogah gigit. Parah bener. Semut aja kalau kita naik pohon rambutan.